Мин Үөһээ Бүлүү дьаһалтатыгар 2013 сыллаахха алтынньыга үлэлии киирбитим. Уонна аан бастаан киирээт даҕаны суол дөкүмүөннэрин бэрээдэктээһин үлэтэ барбыта. Инньэ гынан 841 километр суол дөкүмүөннэнтэ дөкүмүөнэ бэрээдэктэнэн уопсайынан реестргэ республика реестригэр киирбитэ докумуоҥҥа барытыгар. Ол иннинэ туохха документацияламмыт, регистрацияламмыт 52 километр суол баар этэ всего Үөһээ Бүлүүгэ. Бу дьаһалтаҕа киирэммин оруобуна бириэмэтигэр Владимир Семенович салайар хамаандатыгар киирэн үлэлээбиппиттэн сүрдээҕин астынабын. Тоҕо диэтэххэ, Владимир Семенович бу улуус баһылыга буолаары сылдьан буолан баран, бастакы же сылыгар сайын уҥуоргу нэһилиэктэргэ тугунан уопсайынан таххан барыларын кэрийбитэ. Оччолорго суол-иис биирдэ нэһилиэктэргэ суох этэ. Аан бастакыннан биһиги улууспутугар Владимир Семенович киирэн баран Тонгу ВВК диэн тэрилтэни тэрийбитэ, өссө Үөһээ Бүлүү муниципалитетыгар баһылык буола сылдьан 2006 сыллаахха ол сылларга манна дэриэбинэ иһигэр үлэтин саҕалаабыта бу тэрилтэ. Онтон 2011 сылтан Оҥхой, Оҥхойго дылы суол тиийбитэ уонна Маайга дылы тиийбитэ. Онтон мин үлэлии киирэрбэр 2013 сылга 12 сылтан саҕаланан Маайтан анаратах Боотулууга дылы суол тутуута саҕаламмыта. Ол онно Тонгуо ВВК үлэлээбитэ уонна 2015 сылга суол Ситимэ ити аата федеральнай трассаттан Оҥхойу, Маайы, Боотулуга тиийэ тиийбитэ, тиийэн нэһилиэнньэ сүрдээҕин үөрбүттэрэ. Уонна итиннэ ити бириэмэҕэ сүрдээх улахан үрэхтэр бааллар этэ, сайын мас үрэх үрэх муосталара, ол муосталар алдьананнар уже аварийнай уу кэлэр, уу баар бириэмэтигэр уу түһүөн иннинэ суоллаах да буоллахтарына бу ити нэһилиэктэр техникалара сылдьар кыаҕа суох. Параллельно ити суол тутуутун кытта биһиги түөрт муостаны оҥорбуппут. Итиннэ Балдьаан, Укукут, Эбэ үрэҕэ уонна Сылгы Сыҥааҕа диэн сирдэргэ параллельно муосталары оҥортоон Боотулууга суол параллельно тиийбитэ. Итиннинэ 2014-15 сылга манна биһиги аттыбытыгар чугас баҕайы сытар нэһилиэктэрбит Кэнтик нэһилиэгэр уонна Балаҕаннаахха дылы эмиэ ардах түстэҕинэ суол быстах хаалааччы, сырыы суох буолар этэ. Онтон даже 14 сыллаахха Балаҕаннаахха федералкаттан кытта үп ылан Балаҕаннаах суола уонна Кэнтик суола өрөмүөннэммиттэрэ, оҥоһуллубуттара, тутуллубуттара буолбатах, өрөмүөннэммиттэрэ капитальнай ремоннанан. Инньэ гынан бу нэһилиэктэргэ сырыы билигин тохтообот. Итини таһынан 16 сыллаахха, 15 сыллаахха Боотулуу суолун тутуллубутун кэнтэ 16 сыллаахха эмиэ республикаттан 10 мөлүйүөн ылан Мэйиккэ дылы уонна сороҕун эмиэ маннааҕы улуус бюджета эбэн Мэйиккэ дылы суол тиийбитэ. Ити Маайтан 15 километрга сытар нэһилиэк. Бу нэһилиэк дьоно ити 15 километры аара ханна эрэ сискэ хонон өрөөн айаннаан тиийэллэр этэ. Онтон 17-18 сылга үлэлээн Далырга эмиэ суол тиийбитэ. Өссө ааһан иһэн Трудовой диэн учаастагы ылан ааһар. Билигин буоллаҕына Трудовойга оҕолор сынньанар лааҕырдара баар. Сайын буоллун, кыһын буоллун, онтон тиһигэ суох сырыы сүрдээх элбэх. 19 сылтан саҕалаан Боотулуу көтөрдөөх уонна Дүллүкү Хомустаах уонна 19 сылтан бу Үөһээ Бүлүү Куду. Уонна өссө Бүтэйдээх Кыркый суоллара 19 сылга саҕаламмыттара, туох баары бары. Онтон Көтөрдөөх өттүгэр ити нэһилиэктэр бэйэлэрэ билэллэр, бу 21 үйэҕэ ардах оттон сайыҥҥы өттүгэр дьоннор бу түөстэрин тылыгар дылы ууну тэпсэн бадарааны тэпсэн хонон өрөөн Бу уонтан 13 километрдаах сиргэ кыайан тиийбэккэ эрэ хонон-өрөөн сылдьаллар этэ. Ол аата Көтөрдөөх учаастага уонна Сургуулуктар суоллара суох буолааччы. Онтон Дьүллүкү уонна Хомустаах ыккардыгар 14 километрга эмиэ сүрдээх эрэйдээхтик суола суох, ардах буоллаҕына эмиэ сырыы быстах хаалар. Итиннэ эмиэ үлэ барбыта. Бу Мээнэкээн муостатыгар кэлэн турабыт. Бу манна эмиэ аҕыйах сүүрбэттэн тахха километрдаах Куду учаастагар Давыдов сырыылара суох. Мин оттон киһи бу Үөһээ Бүлүүттэн аҕыйах сүүрбэттэн тахха биэрэстэлээх сиргэ сытар Учаастак дьонноро туох мас тэлгэнэн баран аттаан ааһар сирдэрдээхтэр техника вообще сылдьыбата ол сатыы дьоннор оннук сылдьаллар этэ. Бүтэйдээхтэн Кырыкыйга кырыкыйдар үйэлэрин тухары сатыы атынан сылдьаллар сылдьар кэмнэрэ этэ уонна бу 16 сыллаахха өссө Туохха тыалыччыма, бүтэйдээх кырыкый ыккардыгар тыалыччыма диэн муостаҕа муоста туппуппут. Аны бу 2016 сыллаахха бу турар Мээнэкээн диэн үрэх муостата оҥоһуллубута. Хомустаахха 20 сыллаахха суол тиийбитэ. Министр Сивцев саҥа министр Владимир Михайлович бэйэтэ кэлэн сүрдээҕин соһуйбута, ол аһыллыытыгар сылдьыбыта. Төдүлүкүттэн сорох түргэн сырыылаах массыыналар 9 мүнүүтэнэн сылдьар буолбуттара. Онтон 21 сылга киирэбит, 21 сылга киирэммит буоллаҕына 19 сылтан 19 сүүрбэ, 21 сыл көтөрдөөх Ити ыарахан баҕа учаастагын ООТОНГО ВВК-лар эмиэ туттарбыттара, Көтөрдөөххө дылы көбүс-көнө федеральнай туохта федеральнай суол курдук хаачыстыбалаах суол туттарыллан үлэҕэ киирбитэ. Аны бу 21 сылга бу биһи суолбут Кудуга эмиэ тиийбитэ. Онно Первый заместитель министра транспорта Владимиров Сергей Николаевич кэлэ сылдьааран сүрдээҕин сөхпүтэ, баһылыкпытыттан ыйыппыта: «Бу төһө мөлүйүөҥҥэ оҥордугут?» диэн. Сүүрбэттэн тахха километр, онуттан мин ааҕан суоттаан көрбүтүм 57 эрэ мөлүйүөн этэ. Ону сүрдээҕин соһуйбута, уопсайынан үбү-харчыны эффективно туттар, бу Үөһээ Бүлүүлээх үрдээх үлэһит дьоннордоох улуус эбиккит диэн сүрдээҕин үөрэн хайҕаан барбыта. Сүүрбэкки сылтан Боотулуу Маҥаас хайысхатынан суол тутуута саҕаланна. Быйыл эмиэ салҕаныахтаах. Итини таһынан быйыл 23 сылтан туохха Көтөрдөөхтөн Сургуулукка суол тутуута саҕаланыахтаах. Бүтэйдээх Кырыкый диэки суол тутуута эмиэ саҕаланыахтаах. Бу 20 биһиги министерствоҕа суол хаһаайыстыбатын министерствотыттан бу кэмнэргэ сүрдээх элбэх үбү ылан туһанныбыт республика бюджетыттан. Ол барыта көннөрү эн бараҥҥын биһиэхэ аҕал диэтэххэ биэрбэттэр. Сүрдээх элбэх документация толоруллан, сүрдээх элбэх Докумуон оҥоһуллан туох барыта сатанар уонна моменыгар хаачыстыбата ол документация барыта корректнай буолуохтаах проект эрдэттэн проектатан өрөмүөн үлэтэ буоллаҕына ол сметатын бэйэм оҥорон туох достоверно сметной документации диэн экспертизаны аһаран сүрдээҕин элбэх үлэттэн-хамнастан ити республикаттан хааһынаттан биир сокуобайы босхо ылбаккын туох барыта докумена вовремя оҥоһуллан туох баара барыта сөптөөх корректнай буолан любой ревизиялар кэлэннэр көрдөхтөрүнэ туох даҕаны. киирэн биэрбэт курдук сөптөөхтүк корректнайдык үлэлээн оҥоһуллуохтаах документация барыта. Быйыл республикаттан эппитим курдук сургуулук, Маҥаас уонна Кырыкыйга, Кырыкый суолугар эмиэ эбии харчы ыллыбыт. Ити аата үс суолга республика үбүн биһи улууспут сайдыытыгар укта уонна биһиэхэ быһаарыллыбатах холобура направлениебыт билигин Дүллүкү Бүтэйдээх ыккарда ону эмиэ планомерно үлэлээммит проектатан хайаан бу үлэлэрбит бүтэллэригэр проекпыт бэлэм буолан ол барыахтаах дьэ уонна бу мин онно уже кыайан тиийбэтим буолуо кэлэр поколениелар онтон тугу туобуйаны кытта суол суолу хайдах бэйэлэрэ быһаарыахтара эдэр ыччаттар. Суол тутуутугар сайыҥҥы сезоҥҥа 150 тахха киһи үлэлиир. Ити эмиэ нэһилиэнньэ социальнай-экономическай сайдыытыгар туһалаах, тоҕо диэтэххинэ дьон хамнас ылар, маҕаһыыҥҥа сылдьаллар, атыылаһаллар, улуус иһигэр харчы үп эргийэр. Суол диэн олох сайдыытыгар саамай төрүт күүс, дэлэҕэ этиэхтэрэ дуо бу суол баар буола сайдыы баар диэн.